Hello family members, sabse age Isor ke bishi dhanyabad ase, Isor para bhal laga din aro sas bhal jivan bhal ami khan ke di kena ahina aji laga din te hoile bi enaka ami khan log kuribo para tu Isor ke bishi thanks ase. Aro moi etu 1-2 weeks tu olop kam thaki jai para hi notun video tu loi kena halibo napari kena thakishe, hoile bi moi aji tu ekta Bible puri kena hi moi Isor laga kotha olop loi kena ami khan share kuribole mon ase. Etu para hi moi etia etu share nakuri ketia yate Bible ekta puri dibo. Yate Proverbs chapter 10 verse 16 te likhi na thaki ase, "The labor of the righteous lead to life, the way of the wicked to sin." Enaka likhi na ase. Aro ahi kena Proverbs 5:21 te bi likhi kena ase, "For the way of man are before the eyes of the Lord, and he ponders all his paths." Enaka likhi na ase. Moi tate para hi ami khan olop share kuribole mon thaki ase. Ami khan yate Bible te likhi pai nishina hi, Isor ami khan ki kam kure, ami khan kuti ase, ami khan ki kure, Isor para ami khan sob ke dikhi pai ase, Isor para ami khan ke sai ase, enaka hi dikhi pai ase. Yate hi moi tate loi kena hi share kuribole mon thaka toh hoile tu, ami khan bishi wala toh, bishi manu wala toh enaka dikhi pai. Bia rasta jaishe koile toh, nohoile bi bia kam kurishe koile toh, Isor para ami khan kena dikhi na ki, enaka hi bhabna hoi jai. Aro tate ahina khali girja, khali church te hi Isor toh ami khan ke sai, Isor toh ami khan ke dikhi ase, enaka laga bhabna bi bishi hoi jai. Hoi, etu dunia toh hoile toh, manu khan toh hoile toh manu laga life toh hoile toh jai kena hi ami khan bia rasta birai thakishe koile ami khan para dangor ami khan la leader khan ke bishi lukai hoile bi manu dunia te thake te ekjon ekjon ke respect toh hoile toh thake hoile bi ami khan laga jivan dia la toh khali Isor, Isor hi ase. Manu para hi piche te ami khan dukh dikdar ki ki aha time te hoile toh Isor para nohoile toh ami khan eku kuribole naparibo. Etu para hi ami khan etu bi jani pai ase. Aro ami khan bishi wala tu khali church te hi Isor thake nishina. Aina church te hi ami khan church jai kena hi Isor ke worship kuribo. Aro church laga bahar para ulaishe koile ami khan rasta ulta te jai jai laga bishi dikhi pai. Aro ami khan jai kena hi, bishi manu toh hoile toh, bia laga jinis ajikali ami khan youth laga life khan hoile bi baba ama hoile bi bishi manu khan toh hoile toh ami khan bia jinis kha laga, kunba toh kha laga bi thake, aro kunba toh drinks bi thake, enaka bi thake hoile bi. Aji ami khan youth khan laga life te bi sai jaishe koile bishi manu te hi ami khan bia saman bacha bacha para hi etu ami khan bia saman kha laga etu dikhi pai. Tate etia moi example tate koi dibole mon thaka toh apni etia 20, 30 nohoile bi jana 50 rupees para apni etu bia laga saman etu kini na kha laga somai te hi piche te apni laga bimar dukh dikdar ase koile toh etu apni laga 20, 30 nohoile 50 rupees toh apni laga treatment lobole paribo na nai na? Piche te etu laga bimar ulaishe koile etu 50 rupees toh apni ke hi bhal kuribole paribo na nai na? Moi hodai para bi etu question loi kena hi yate ami logo fasting te thaka khan nohoile bi ami logo thaka khan sathi sathni khan ke bishi share kuri thake de. Etu karne hi kuntu bhal ase, kuntu bia ase, bhal ase koa laga rasta te ami khan ignore kuri diye. Bia rasta ase koile ami khan khushi para tate jai na. Hoile bi ami khan piche te dukh paishe koile toh sathi sathni hoile bi ami khan la family baba ama hoile bi ami khan takhan para eku napara laga Isor para hi ami khan laga jivan tu bhal kuribo de, Isor para ami khan ke bhal kuribo de. Etu karne hi ami khan etu dunia thaka toh manu ke respect nakuribi laga bi nohoi, manu ke bi respect kuri kena thakibo de. Hoile bi ami khan Isor nathaka nishina manu ke lukai na Isor ke bhoi nakuri kena ami khan ulta rasta te bishi birai thaka etia ami khan youth, ami khan laga bhai bhoni khan bacha khan etu bishi dikhi pai ase de. Etu karne aji ami khan etu dunia laga situation tu sai jaishe koile tu bishi mon dukh laga kotha bi hoi jaishe. Etu karne aji apni aro ami, ami khan bhal para nijor ke check kuri kena hi ami khan kinaka Isor laga blessing tu loi kena ami khan khushi para thakibo, kinaka ami khan Isor ke close kuribo, ami khan life tu Isor ke di kena ami khan khushi thakibo, nohoile bi ami khan jana salvation tu pabo piche te etu bhabna kuri kena etu tayar kuribole laga time hoi jaishe de. Etu karne hi aji ami khan ke share kuribole mon thake toh bhal manu toh hoile toh tai bhal laga, tai laga bhal laga dam tu pabo. Hoile bi bia manu te hi tai laga, tai nijor bia para tai ke ami khan, tai ekla biya te he phachi ja laga ena hoi jabo, enaka koi nishina he ami khan like jai kena he ami khan tate example bishi pai. Manu khan, ami khan jai kena he, ami khan eman bhal thakile nijor opor te ase hoile bi ami khan jai kena friend khan, nohole ami khan jai kena bhal logot birai she koile ami khan aro bi bhal bhal kuri kena he ki logot mili kena jai. Hoile bishi manu tu jai kena he biya laga opor te jitibo napari kena he ami khan biya friend logot pabo aro tate jai kena ami khan aro bi ki logot mili kena he aro bi pap laga rasta te he bishi jai jai la etu dikhi pai. Etu karne he ami khan enaka kuri dia laga na apni aro aji ami khan ki logot mili kena he biya manu hoile bi atma moria manu hoile bi ami khan ki logot tani kena Isor ki logot he hali kena khushi kuri kena jabole karne ami khan ready kuribo. Aro ami khan aji yate ami khan ekta gana te pai nishina ami maru manu bishi ase, ami mutu bishi ase. Hoile bi moria laga din ahishe koile Isor nohole toh, Prabhu nohole toh ami khan eku kuribole naparibo. Ami khan etu jani pai nishina he ami khan aji Isor nohole toh ami khan laga jivan tu he, jivan tu eku kuribole naparibo. Etu karne ami khan eki logot mili kena Isor laga kotha huni kena biswas te thaki kena he eki logot mili kena ami khan piche te hoile bi etu dunia te ami khan olop din karne journey ahishe etu para he ami khan etu dunia chari kena jaile bi ami khan Isor logot salvation tu hoi kena khushi para log kuribo para laga hobo de koina etia aji eman jon para he moi laga video etu sa ase. Apni khan ke bi he etu share kuri dia ase. Kunuba moi laga kotha para he yate share khatam kuri dibole he ase, etu last kuri dibo. Aro kunuba yate moi laga channel te notun thakishe koile tu he apni khan share kuri dibi, aro like kuri dibi, aro comments dibi de kuri kena he etu moi yate moi laga kotha yate para he end kuri dia ase. Amen.